Dyma Meical Owen. Mae'n nofiwr cryf ac yn ddiweddar cafodd ei brofiad cyntaf o nofio mewn dŵr oer. Do'n i'n meddwl sy'n gwneud un i o. Ond mae wedi profi fi ro. Y mwy pwysig wedi profi i hun wedi ddo'n neud o. Ond hyd yma, dydyn ni heb weld ochr gystadleuol Meical. Rhywbeth fydd yn rhaid newid cyn pencampwriaeth nofio gaeafol y byd. Bydd o ddim neud ymwneud, na, dim. Sori, dim. Dwi ddim ar hyn o bryd yn teimlo fatha wneud gystadleuaeth mewn gwbl. Bydd y gystadleuaeth yn cael ei chynnal yma yn llyn Bled, Slofenia. Mae'r lle yn edrych fel paradwys, yn yr haf, ond nid pencampwriaeth nofio hafaidd mohoni. Wel, Dilwyn, dyma ni yn Bled o'r diwedd. Mae'n oer yma, dydy. Sdim amheuaeth mae mis Ionawr yw'r mis oeraf yn Bled gyda'r tymheredd ar gyfartaledd yn -1.7 gradd Celsius. Mae hynny tua 4 gradd yn is na chyfartaledd Vancouver yng Nghanada, ble mae gemau Olympaidd y Gaeaf yn cael eu cynnal ar hyn o bryd. Gobeithio bydd y croeso yn gynesach. Mae Slofenia gyfan bron wedi ei hamgylchynu gan diroedd yr Eidal, Awstria, Croatia a Hwngari, ac mae unig ynys naturiol y wlad yng nghanol y llyn rewlifol yma, yng nghysgod yr Alpau Julian. Heddi mae fe'n mynd i'r llyn i weld sut dwi'n mynd i'r arfer fo tymheredd fa yma. Newid cael gael fy Dilwyn dros brecwast ac oedd o'n dweud rhaid mi wisgo wetsuit gyntaf cyn mynd i mewn ac yna mynd i mewn fel o'n i'n llyn padan. Mae o fatha ail ddechrau mewn ffordd. Dwi'n gwybod dwi wedi mynd reit bell anyway lle. Ond mae yna dipyn bach ail ddechrau efo tymheredd eto. Mae Meical am brofi dŵr llyn Bled am y tro cyntaf. Heb awgrymu unrhyw ystrydebau am draed oer, dyma un rhan o'i gorff sydd ddim wedi ymdopi yn dda gyda'r tymheredd hyd yma. Dim yn ddrwg. Mae'r dŵr yn gynesach na be o'n i'n disgwyl. Oedden ni'n trafod bore yma dylan. Gyda chdi'n dweud, mae'n mynd i fod yn oer. Ond diolch mor ddrwg. Yn cofio, o'n just snap sydd wedi gael o'n traed mewn, traed allan. Mae'r dŵr yn oerach, mae'n teimlo yn oerach. Ond dwi'n meddwl, mae'n mynd i gedig yma, mae'r awyrgylch yn mynd i gedig o dim. Dwi'n meddwl bod yn iawn, dwi'n meddwl bod yn iawn fel ydy. Fyddai'n mynd i'r dŵr am y tro cyntaf pnawn yma. Dwi'n gwybod beth ddisgwyl, rili. Ond dwi'n mynd i gymeryd yn cama bach, achos mae gen fi 2 ddiwrnod. Wsos yn ôl, do'n i'n mynd i fod yn dŵr oer o gwbl. Ti'n gael lwc lle mae'r ras hun? Ia, awn i sbio, ia. Dwi'n siŵr yn o'r ffwrnod, ia. Wel, medrych i chi. Mae'r ymdrech wrth baratoi ar gyfer y ras broga 25 metr wedi bod yn anferth gan fod egni'r corff yn cael ei golli'n gynt mewn dŵr oerach. Yn ogystal â hynny, amcangyfrif Dilwyn yw fod 70% o'r her yn seicolegol, ac hyd yma mae Meical wedi dangos sawl ochr i'w gymeriad. Dyn newid ar garnod na fama fydd y ras. Y stretch yma ydy 25 metr. Dipyn mwy sy'n ei ddweud na beth dwi wedi bod yn neud. Dipyn mwy. Swn i'n dipyn mwy. Faint sy'n faint hwn? 25 metr. Na, ci 50 dio. 50 di hwn? Hwn dio, 50. Hanner hwn fi 25. So mae rai fod nhw'n setio fyny o'r arall sy'n ei ddweud ti. Ond yn dy ben di wan, o'ch ti gweld dy hun wneud hwn di Gwynar? Mae hwn yn dipyn i rech. O, dwi'n gwaith gymaint di. A 50. Dwi'n ei byd, di? Dwi'n ei byd. Na di? Dydy o byd. Ti'n gwneud i gwaith calad i gyd, gwyd. Ynddo? Ti'n gwneud o hyd o? Ac mae'r pwysau yn dweud ar Meical am y tro cyntaf. Mae'n sioc ddo, da ni yma o'n o iawn, a mae'r ras mewn 2 ddiwrnod, y ras gyntaf. A dwi'n meddwl o'n mynd dechrau dall, di'r amser i mae'r ochr ni i mwy. Gwybodaeth Meical, imutopiti yw'r term Slofenaidd am dwi'n boddi. Mae wedi hanelu y pwlchon, dwi'n chymlaen mwy. Sy'n od. Ond ar hyn o bryd, tra neb yma, maen nhw'n swthi'n prepario pethau. Dyma rhywun yn cael amser i hel meddylia. A mae well cael allan wan y fyd, ydy. A just joio fo, de. Haid mi stopio bod yma flin ac yn depressing ac dechrau joio. Dyma enghraifft o'r newid eithafol yn agwedd Meical drwy gydol yr her. Amdani? Amdani. Ie. Dechrau bwysig sy'n wedi eto. Iawn. Yng nghysgod y castell hynaf yn Slofenia, mae hi'n amser i Meical ddychwelyd i ddŵr tua 4 gradd Celsius.
Mae gwyddonwyr wedi profi I bod hi'n bosib I berson addasu I res dros gyfnod amser, ond yn anffodus, nid yw hynny'n wir am oerfel. Mae'r galon hefyd o dan fwy o straen pan mae amgylchiadau yn oerach, ac yn ôl ymchwil gan Goleg Cardioleg Americanaidd yn 2004, mae dros 50% o drawiadau yn digwydd yn ystod misoedd y gaeaf. Byddai'n rhy ddrwg. Si mewn I fyny at y mol, a nath Ilwyn dweud, o'n ti mo'n oer. A dwi'n eisiau dechrau meddwl am yr anadlu. A nath Ilwyn dweud, just anghofio am bod dim. Dyna nes I. Yn ystod y ras, mae'n hanfodol fod Meical yn cadw I ben uwch ben y dŵr, neu bydd yn cael ei ddiarddel. Mae'r rheol hon yn bodoli fel na fydd gan nofwyr arferol fantes dros y nofwyr gaeafol, ond hefyd oherwydd peryglon rhoi y pen o dan y dŵr am gyfnodau hir. Meical! Push! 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 Mae dyn yn colli tua 40% o res I gorff uwch ben top yr ysgwydd, felly mae'n bwysig iawn bod Meical yn gwisgo I gap penglog neoprin pwrpasol. Eisiau ne? Oedd yn oer. Oedd yn oer. Siadl y boots yma ymlaen. Nath o ddal fi nôl dipyn. Un peth sy'n ar goll o beth wedi wneud bore yma ydy cael rhywun I mewn yn y dŵr efo fo. Ond dyw Dilwyn ddim yn gwirfoddoli. Mae Meical yn gallu nofio pwll 25 medr arferol mewn 20 eiliad, felly byddai amser tebyg yn wych yn ei sesiwn ymarfer olaf cyn cystadlu yn y bencabwriaeth. Be ti dangos gyso wan de, ail hanner y dda? A'r amser yn galonogol iawn, 20.41 eiliad. Dwi'n tapus iawn hwnna wan de. Hei, fod yn onas o'ch ti wan de, tro cyntaf chdi roi 100%. Dwi'n mynd lle ddoth o de, ond fatha bod chdi'n mynd ac o'ch ti weld o. O'ch ti'n gweld un, o'n i'n cerdded yn gynt ar ochr bod dim ddal fyny fo chdi, ti'n bod I fel cyrra hwnna fo chdi, a sori. Dwi wedi teimlo'n reit unig yn ei hwn. Hyd nod efo Dilwyn, y criw, bob yma, ti dal yn teimlo'n unig achos chdi sy'n y dŵr. Wythnos nesa. Cymal olaf taith Meical wrth iddo geisio cipio teitl pencampwr y byd.